Hallelujah, praise the Lord. Isor laga morom pra aji bi etu video te ami khan log kuri dia nimite Isor ke thanks di ase. Kiman jon etu video te sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam janai di ase. Ami khan sob aji bi prarthana kuribole point duita tinta enika ani dia ase. Ami khan sob mon di kena prarthana kuribo aro life te ami khan hosor kuri kena thakibole ami etu video ena banai di ase. Ami aji etu takat na thaki kena ami humai thakise etu time te ami ke sapna te ami khan laga Nagaland for Christ etu nimite program ekta thaka etu ani di ase. Etu pra moi kitia bhal hobo etu time te moi koi dibo enika thaka toh Isor pra ami khan laga Naga manu karne deri nokuri kena koi dibi enika koa karne ami pani napura time te ami khan pra umbrella ekta bisari kena thaka nishina aji ami etu video ani di ase. Kiman jon pra huni ase apni khan sob pra sob jaga te apni khan pra etu share kuri kena prarthana kuri dibi de koi kena etu koi di ase. Ami enika pra ekta Bible puribo, etu Bible bi ami khan logote dia ase. Malachi chapter 2 aro 1 pra moi etu hi puribo. Etu apni khan pra last tak puribi. Etia o raja khan aro etu kam lagai dia toh apni khan karne ase. Ami apni khan pra etu namanise koile toh, aro moi pra, moi laga nam te apni khan pra glorify nokurise koile toh, apni khan ke etu kuribole yat nahise koile toh, apni khan logote ami curse kuribo, kuri dibo, aro apni khan laga blessing toh etu curse hoi jabo. Hoi, ami mon te etu moi laga nam te glorify kuribole yat nokurise koile toh moi etu sob toh ami curse kuribo koi kena Isor pra, Prabhu Jisu pra etu koi ase. Enika koi kena Malachi chapter 1 pra etu last tak ami khan pra puribole ami khan ke etu Bible chapter dia ase. Ami puribole bi olop khao te takat nai, etu karne apni khan etu Malachi chapter 2:1 pra last tak apni khan pra puribi. Etu toh ami khan Naga manu nimite koi ase. Kile mane etia Hornbill Festival ahi ase, Isor laga kotha bi ami khan upor te ahi ase. Etu karne ami khan sob pra Isor laga morom hoa karne ami khan pap bi manu hobole nidibo karne ami khan ke etu warning ami khan ke di ase. Etu pra ami khan sob pra nijor ki kam kuri ase etu pap nalagibo karne ami khan sob pra hosor kuri kena ami khan laga life te kam toh chulai kena jabo koi kena etu janai di ase. Number 1 te etu Hornbill Festival etu loa toh ami khan khushi pa, dunia mongso te khushi pa laga enika hoi kena kura karne Isor toh khushi napa laga ami khan ke etu koi di ase. Etu Bible chapter te sob koi kena ase. Etu karne Malachi chapter 2:1 pra last tak apni khan pra puribi de koi kena etu janai di ase. Aro ami ke prosong enika koise, maiki motha etu toh hat duita etu thaka nishina ase. Etu pra etu hat left side pra letera te dhurise koile toh tai ekla pra dhulabole sapha nohobo. Etu pra right side pra modop kuri kena etu hat toh bhal pra pani te sabun hali kena dhulaise koile toh, right side pra modop kuri kena enika dhulaise koile toh etu hat toh left side pra letera te dhuri kena thakile bi etu right side pra modop kuri kena dhulaise koile toh etu sapha hoi jabo. Aro right side pra kiba ekta letera te dhurise koile toh etu left side tai takat nathaka kam bhal pra kuribole napara laga left side hoile bi etu pra modop kuri kena sabun hali kena pani te thik dhulaise koile toh etu hat toh sapha hobo. Etu nishina etu dunia te maiki motha toh rakhi dia ase family te. Etu pra baba pra pap kam kuri kena ahile bi etu ama pra bi modop kuri kena tai ke etu pap ase, etu toh letera ase koi kena etu pap sikar kuribole eki logote kam kuribi, etu eki logote etu hat toh sapha kura nishina tai laga pap sikar kuri kena enika prarthana kuribi. Ama pra galti kam kuri kena nohoile ama pra Isor khushi napa laga kam kuri kena thakile bi baba pra etu pap sikar kuri kena modop kuri kena eki logote maaf kuri kena, ekjon ekjon ke maaf kuri kena, etu pap toh sikari kuri kena thakise koile toh family te dukh sukh nahibo. Enika moi ke etu meaning dangor ekta moi ke Prosong TNB ami bimar hoi kena homa time te etu koi dise. Etu pra ami khan laga family te enika maaf nadi kena thakise koile toh divorce hua toh bishi ulaibo, enika koa ase. Mota maiki majot te etu maaf kura etu use nokurise koile toh, etu pap sikari kura etu najanise koile toh, etu pap pra family khan etu divorce hobole bishi ulabo, enika koi ase. Etu pra ami khan pra etu jani kena pap sikar kuri kena maiki mota ekta ekta maaf kuri kena, ekta ekta laga galti toh accept kuri kena, etu Isor logote prarthana kuri kena pap sikar kuribi de koi kena, ekjon ekjon ke maaf dibole jani kena thakibi koi kena, Isor pra ami khan ke etu lesson dangor ekta dikhai di ase. Aro number 3 te, etia gari accident bishi hobo, etu karne rasta bia ase, aro etia toh pani napura time hoi ase, etu karne journey ja toh Isor ke bishi prarthana kuri kena apni khan journey te Saitan laga kam etu jitibole karne Isor ke bishi takat mangi kena biraibi de. Modu khai kena aro Isor logote prarthana nokuri kena nabiraibi. Manu laga life toh etu gari accident pra manu khan bishi jabole ase koi kena etu bi number 3 te etu janai di ase. Aro number 4 te sikari ja manu khan etu prarthana kuri kena jungle te rati te humabole karne hoile bi aro ahibole rati sam te wapas ahibole hoile bi apni khan Isor logote bishi apni pra ki hatiyar dhuri ase, bunduk hoile bi, dao hoile bi, ki dhuri kena jai ase, etu dedicate kuri kena Isor logote bishi prarthana kuri kena jabi. Jungle te Saitan pra kam kuribole ase. Manu toh janwar nishina, animals khan nishina banai kena dikhai dibo. Etu time te animals ase koi kena mara time te etu manu hoi jai kena thakibo. Etu laga Saitan pra kam kuribole bishi dangor enika ready ase. Etu pra jungle te jai kena Isor logote prarthana kuri kena etu jungle toh dedicate kuri kena apni laga hat te thaka saman khan toh ki ase etu dedicate kuri kena apni laga suku mon sob toh Isor ke dedicate kuri kena prarthana kuri kena jaise koile toh etu nishina dukh dikdar aro etu ekjon ekjon ke mistake kura toh nohobo. Etu karne prarthana kuri kena etu jungle te ja khan bi enika biraibi de, enika koi kena etu janai di ase. Aro bacha khan education te ja toh final exam lobole ase etu time te. Manu bishi jun final exam bhal para nidi kena life toh dikdar hobole enika ami ke dikhai di ase. Aro etu dukh dikdar etu log kura he nohoi kena life bi etu final exam napungji kena enika life jabole bi enika dikhai ase. Etu pra apni khan sal khotam hoi ase koi kena picnic nohoile any party kisam kisam kura time te bi apni khan hosor kuri kena sal pura bhal pra khotam hobole exam, final exam bhal pra dibole apni khan pra prarthana kuri kena dibi de koi kena moi etu short message ami takat nathaki kena hoile bi Isor laga message etu punchai dia ase. Apni khan sob pra etu prarthana te etu point khan toh loi kena prarthana kuribi. Aro etu first te koa, nijor laga Bible te apni khan pra bhal pra mon di kena prarthana kuribi. Isor logote glorify kuribole apni khan pra paurise koile toh ami khan Nagaland for Christ enika koa jaga te Isor khushi napa ekta ahibole ase. Etu pra ami khan Hornbill Festival etu laga topic banaibi koi kena moi ke bishi enika Isor pra atma pra enika koi thaki ase. Hoile bi moi etu video te join kuri kena kali posong moi Hornbill Festival laga etu kinika hoi kena ami khan laga life te Isor laga atma pra ki topic banaibi koi ase etu join kuri kena banai kena ahibo koi kena moi aji toh etu kotha kobole bi takat nai. Etu pra any short message te apni khan logote ani di ase. Kiman jun pra hunise etu huni kena nacharibi, Isor logote prarthana kuribi aro sathi bhai khan ke bi etu koi dibi, dangor sap khan bi Isor laga warning etu toh jani kena kurise koile toh ami khan sob pra curse laga bodli toh ami khan blessing pabo. Hoile bi etu huni nuhunia nishina aro etu warning toh koi dia etu Bible chapter napuri kena apni andhera te bera nishina torch light nathaki kena apni ja time te apni laga rasta te kiba kibi enika log kuri kena life te enika regret hobole nadibi. Etu pra dangor sap khan pra bi etu Malachi chapter 2:1 pra last tak apni khan pra bhal pra puribi koi kena Isor pra ami khan ke etu program di ase. Etu pra kiman jun pra hunise, etu Bible toh sob manu pra puribi de koi kena ami khan ke Hornbill Festival etu Naga manu nimiti blessing ekta ase. Hoile bi ami khan chula bole najani kena, Isor laga glorify kuribole najani kena, dunia mongso khushi pa laga kam di chula time te Isor khushi napa laga ami khan osor te ahi pungchibo. Etu pra etu sob pra hosor kuribole Isor pra ami khan ke warning di ase. Etu pra ami khan etu prarthana kuribole point khan kiman koise, etu khan sob loi kena prarthana kuribo de koi kena apni khan sob ke Isor laga kotha ani di ase. Kiman jun pra hunise, Isor pra ami khan sob ke blessing kuribi. Ami pray kuribo. Hallelujah, praise the Lord. Ami takat nai. Ami laga life te enika dukh dikdar time te bi apni pra Naga manu khan logote pungcha bole ki kotha ani dise, etu moi koi dise. Kiman jun kan ase, kiman jun pra huni ase, huni kena takhan pra etu chari bole nidibi. Nijor laga life te hosor kuri kena, hodai din sapa manu ekta ekta hoi kena, Christ laga putli toh Isor apni la blessing pa ekta ekta hobole dibi de koi kena ami prarthana kuri ase. Hornbill Festival te kiman jun pra etu dangor sap khan pra lead kuribole ase, takhan laga life te bi etu bia toh kineka bhal putli kuribo, etu takhan laga wisdom knowledge te bhal dibi. Aro kiman jun follower khan ase, Naga manu khan kisam kisam participant lobole ase, etu khan sob pra sapa kam kuribole takhan laga mon te Isor pra kotha kuribi de koi kena ami prarthana kuri ase. Maiki mota family te thaki kena ja time te divorce hoi kena bacha khan dukh dikdar te family bishi ase Naga manu. Etu pra bachi kena thaka khan bi enika divorce kuribole nidibi. Maiki mota ekjon ekjon morom bachi nokurile kun pra morom kuribo? Ekjon ekjon ke maaf nokurile kun pra maaf kuribo? Etu family bhangise koile toh, etu moi duijon laga family toh Saitan khushi pa laga ekta hobo. Etu karne, etu family toh nabhangabo karne, maiki mota mon milai kena thakibole Isor pra etu kotha hunia khan sob ke kotha kuribi de koi kena ami pray kuri ase. Aro etu dunia te thaka kiman jun hat te gari ase, etu gari toh sob dedicate kuri ase. Etu gari te bera time te mudu khai kena, botani kuri kena, dangor sap khan Isor apni najani kena, public khan apni najani kena, kiman jun etu journey te gari accident te achanak te muri jabo najani kena, kiman jun Saitan laga khushi te bera bole ase. Etu khan ke Isor apni morom kuri kena etu awaz ani di ase. Etu karne October moina pra etu sal khotom hobole 10 moina ase. Etu majot te gari accident te jabole khan Isor apni bachabi de koi kena etu kotha punchai di ase. Hallelujah, praise the Lord. Etu dunia te bacha khan kiman education te jai ase, takhan laga life toh eko dukh dikdar nathaki kena bhal pra etu sal khotom hoi kena nijor ki vision phelaise etu result toh bhal pra pabo karne takhan ke gyan dibi, takhan ke wisdom knowledge dibi de, long life dibi de, Saitan laga khushi te takhan laga life tolobole nidibi. Achanak te takhan hawa pani bia log kuri kena, gari accident te log kuri kena, nisa pani pra botani kura karne Saitan laga khushi te takhan laga life lobole nidibi koi kena ami etu kotha khan punchai di ase. Kiman jun kan thaki ase etu khan huni kena etu dikdar, etu loss kura laga kisa pra bachabole karne Isor takhan ke etu kotha hunia khan sob ke Isor pra blessing kuribi koi kena ami napungcha manu hoile bi etu Naga manu khan bachabole karne apni ki kotha pathai dise etu punchai dise de. Isor takhan ke apni kotha kuribi koi kena ami laga pray moi takat nathaka manu ekta pra enika prarthana kuri kena punchai di ase. Hallelujah, praise the Lord. Kiman words loi kena apni ke prarthana kurise, etu apni laga kan pra huni kena Naga manu bachai kena rakhi dibi de koi kena Isor laga naam de prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman jun pra hunise, apni khan sob ke Isor laga blessing kuribi de. Thank you.